Ay, cär mi jɔɔc jɛ kiri ni ciɛr. Ɣän ni ciɛr, gua̱thni kɔn diaal kɔn dɔ̱ŋ la ti la ciɛr i̱ message dan thi̱n. Kä romni Nuääri diaal amäni romni nyin ji̱ tɛr. Oh, yes, yes, yes. Ruac mi gɔaa pa̱ny. Yes. Ji̱ ram mi ci lar ɔ ci dee duŋ TR crazy, yes. But jakä telephone mɔ, kan download kä telephone di diɛn mɛ. Suggestion mi gɔaa pa̱ny, next time I will do it. Ruac mi gɔaa pa̱ny, ruac mi gɔaa. Dit nan, dit mi gɔaa lɔŋ. Ɛn jɛ nɔ. Kɛ wä kuɛ capture ni ta̱a̱ nan cuc kɛ män Nuääri, kä kɛpni, kä mi nan lät jɛ, lät ni wuni kɔn ca rɔ̱diɛn kulɛ cɔl. I̱ politician ni kɔn tekä Jubɛ. Next time I will do it. It's good wä ci ŋä remind kɛ jɛ. Ɛn jɛ nɔ, walɛ cä lɛ luäŋ wä bä comment ni nɛn, kɛ thaban. Bɛ ŋä lɛ jakä wä bä comment ni nɛn, bɛ ŋä lɛ jakä wä cä comment ni cä kɛ bi lɛ nɛn. But now I can see your comment. I, nɔmɔ gɔaa lɔŋ. So next time I will do it. Ɛn jɛ nɔ. So ɣän share message dan kä room ni kɔn diaal. Gua̱n kɔn dɔ̱ la share, la share kä thi̱n. Ɛn jɛ nɔ, ko gɔaa bä wä ba information ba jɛ nɛ kɔn diaal. So, ay, ba kɔn cop lɛr nɛ kɔn kɔ̱kiɛn. Ay, kɛ gua cɛ telephone ŋä la thi̱n, cɛ la gua mi te cäŋ amäth. Kä la telephone la wee len wala ko telephone tɛk application ni ti ŋuan ti kuɛran. Ɛn jɛ nɔ. Mi nhiam dee kɔn lar dee jiöni yɛ thank you yɛn gaat Nuääri. Kɛ jal nan jäl kɛ kɔn kɛɛl. Kɛ ta̱a̱ nan canɛ understand tämɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Mɛ cuc kɔn, cuc kɔn kɛ wä kɛ kɔn Nuääri. Kä ja̱ŋ mɛ nänɛ kɔn ɔ, nänɛ kɔn kɛ gaat kɔn kɛ wä di kɛ wä ŋäc jɛ te niɛn ko̱r kɛ Nuääri. Dee good example derɛ cua mɛ nan lɛ rɔɔdɛ walɛ. Dɔ̱ŋ banɛ ku tuɔnɔ, share message dan. Bentiu kɛɛliw ɛn tämɛ te riwdɛ tɛk ko̱r. Mɛ te ruac thokdan ɛn tämɛ Bentiu kɛɛliw te riwdɛ tɛk ko̱r. Te riwdɛ tɛk ko̱r kɛ mi nan dɔ̱ŋ cia liŋ ni wä run min ci tuɔɔk kui̱ wek kä Pariang. There is no question about it. Ɛn jɛ nɔ. A cäŋ ca bi lɛ la̱r yɛ detail i̱ wee ja tëëdi nä, ja tëëdi nä. Lakin tɛk ko̱r. Kä ciɛ gua̱a̱mɔ kä rɔaadɛ. Amäni ɛ kui̱ ma pɛɛl mi cikɛ dee ben. Ba gar ba kä bɛ attack ni kɛ kui̱ didiɛn ɛmɛ. Kä diɛw jɛn tämɛ ci kän kuäär bɔwdiɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ mi ci bi duɔth piny nin. Based on my information. But then, bä kulɛ luny thi̱n kɛn nyin dhɔaran ɛmän mi nan lɛ rɔɔd kä Pangak. Tɛ kɛl mi go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛ yɛn Nuääri. Tämɛ wur cɔal Pul Ja̱ŋ dɔ̱ŋ cia liŋ wä cɛ cop kä Jubɛ. Ɣän ni kɛ Monday mëë cä luny jɔw. Cä la̱r yɛ wä ɣän lunyä dee jɔw suppose dee bɛ wä lät. Ɣän ka̱n luny lät kɛ Monday. We were trying wä dee ram ciek ɛ Pul Ja̱ŋ. Kɛ by all means dee kɔn ben wä ji̱n ci wä kä Jubɛ. But now finally cɛ jɔɔc wä tämɛ ram ci wä kä Jubɛ. Ɛn jɛ nɔ. If that is the case, if that is the case, I will. But kɔn Nuääri tɛ kɛl banɛ kulɛ ŋäc. Of course, Paulino Matip is ran Mayam, ran Buli. General Peter Gatdet ran Buli. Kua general diaal ti kɔn in ken te ciöt gɔaa rɛy Buli kuakɛ päl. Kɛ gaat Buli. Kɔn Nuääri ti kɛ mi jäl kɔn ran amäth. A ruac yɛ ca lat ci kɔn gar kɔn ŋään nyin Ŋundɛŋ. Mi wee ca lar i̱ ci Ŋundɛŋ wee ji̱ guɔ̱r diaal bäkɛ jäl kɛ thol luaak. Dɔ̱ŋ ɛn jɛɛn ɛmɛ mɛ naŋ Pul Ja̱ŋ. Kɛ Pul Ja̱ŋ ŋäc jɛ gɔaa go̱rkɛ jɛ kä Jubɛ. Go̱rkɛ jɛ kä Jubɛ kɛ kɔr päni ti ŋuan ci wä ɛn tämɛ. Ca lat jɛ nɛy diaal inyän. Wurɛ Jubɛ nɔm mi wi̱i̱ thi̱n. A bi wä. Ci bi luny jɔw. Ba ci nyän. Okay. So ci nyän. Ji̱ ram mi ci thiec wee whether ca confirm wee cɛ wä kä Juba or not. Kɔn based on ta̱a̱ nan ŋi̱ny nɛ in tämɛ so far. Diɛ cɛ wä Jubɛ thil mi ŋa̱c jɛ. Ko ca ŋä la lär nɛy ti ŋuan wee jɛn cɛ wä Jubɛ ni mi nan. Kä nɔmɔ jɛn ɛ kun ɛ lɛ pen ni mi. Kɛ wä biɛ kulɛ ŋa̱c wee nɛ kɔn. Mi bi nän, mi nän kɛ puc ci mɛ la ka li̱w baŋɔ. Mëë cɛ ca mëë tekɛ ni̱n diaal ti. Tekɛ ruac ɣöö ji̱n ɛ mi jiökɛ ɣän mi ɣän ram bi ben kä Jubɛ. Mi ɣän ram bi ben kä Jubɛ. A ba kɛ dee mi nan tekɛ ca jiön ɣöö. Ca lɛn la̱r jɛ wurɛ Jubɛ jɛ nɔn lo̱w ɣöö bi dee du biɛ naŋ. Ji̱n cu wä. Cɛ wen ɣöö. Ɣän bä ŋuɔ̱t kɛ mi kua communicate kɛ ji̱ Jubɛ. Cɛ ji̱ Jubɛ jiö yɛn mi luk yɛn ɣöö bi dee ti kɛɛliw nan tekä ben tiw bɛ ben, ɣän muɔckɛ nɛy ti jiɛn aŋuan. Nɛy jiɛn aŋuan nɛy jiɛn aŋ dhiec bia ŋä moc kɛ kaar go̱o̱r bia kä la̱th thi̱n bä bi nɛy ben ɣä Jubɛ. A jiö thil mi go̱o̱r nɛy ku ti jiɛn aŋ dhiec. Ci nɛy ku ti jiɛn aŋ dhiec ci nɛy go̱o̱r. Okay. Kä ci nɛy yɛn nɛy kä ti jiɛn aŋ dhiec kulɛ go̱o̱r ɣän bä wä kä Jubɛ di. Ya jiö bi ben. Ɛn tämɛ jɛn ɔn ci lɛ̈ni jɛn kä Jubɛ. Raan cɛ wee i̱ dee rep ɛ ben ca pen. Cɛ wee kä muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ ti jiɛn aŋ dhiec jɛn ŋuan jɛn dhiec ca lo̱. Ber puɔ̱ny ji̱n kɛ rɔɔdu. Min kuɛl ɔ go̱o̱r ɛlɛ ŋu. Tem ba kaŋ bɛ tɔ̱ kä hotel ni da̱r rɛw diɔ̱k jɛn bi ŋɔak wä dhuk. Ɛn appointment ɛ kual jiö ca i̱ lɛl bɛ da̱a̱l ɛ baŋ. Gat nɔmɔ jɛn dee la tëë ɣöö. Nuɔ̱ri diaal kɔn ca use. Min bi Pul Ja̱ŋ wä lɛl lo̱ŋ. Min nhiam Pul Ja̱ŋ thil ram lɛl leny kɛ ɣöö ci kɔn bɛl jɛ ɣöö ji̱n kui̱ gɔ̱a̱r. A ci ciɛ bɛl wa̱a̱ lar nɔ yɔ. Cä lar ɣöö ŋu kui̱ Pul Ja̱ŋ gɔ̱a̱r. Lakin kɛ ɣöö kɔn te kɔn ko̱r mëëdan kɛ jalap thil ram ba bɛl. I̱ ŋu kui̱ gɔ̱a̱r i̱ ŋak i̱ gɔ̱r. No, ci jɛ ruac latdä. Gat kɔn in nuɔ̱ɔ̱ri bop muɔ̱ɔ̱m kɔn in dee raan te kä muktäb kä Jubɛ. Ca kɛ yuɔr dɔɔr in diaal. Ca tha̱a̱ŋ in naŋ kä state ni, ca tha̱a̱ŋ in naŋ wä ma pen Pul Ja̱ŋ wä bi te kä state ɔ leŋu. Ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri ya yä. Ciɛ wä lo̱k ni wä tämɛ ba Bul ba kɛ yuɛn mac ɛ te Pul Ja̱ŋ ɛ te kä Jubɛ ɛ te kä Mayɔm. Ciɛ lo̱k ɛ kɛn. Ba ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ nhɔk. Ci general nuɔ̱ɔ̱ri ti la lär kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ɣän ni mëë bakä ni kɛ Monday. Mëë cɛ jiök ɣän cɛ luny jɔw. Guɔ bakä ci ni mëë cɛ wä thi̱n. Kan ni loc lät. Kɛ ɣöö Pul Ja̱ŋ ɛ cäŋ yɛ Bentiu cɛ kɔn dee mëëdan. Ni walɛ mi wa wä la̱t ɛ jiäk ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. We all know that. But jɛn ɔn cɛ kɔn liny. I try everything through all my channel. A wee den a communicate kɛ jɛn Pul Ja̱ŋ. But cɛ lo̱k. Ŋääth ni Ja̱ŋ. Dhin gat nuɔ̱ɔ̱ri mi ruac kɛ jɛ wee ji̱n. Ɣän ka ruac kɛ jɛ. Cɛ bi jiök ɣän Gatluak ɣän cɛ ruac Pul Ja̱ŋ. No. But I use all my resources. I use all my channel. A wee dee communicate kɛ jɛ wurɛ. Mɛ lɛli mɛ bɛ jiërun. Cɛ nyän. Ci ɣän mi buk lar yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ Pul Ja̱ŋ. No. Thil mi ci Pul Ja̱ŋ lɛr kɛ. Kɛ Pul Ja̱ŋ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ nä. Kä ɣöö bi gaat Mayɔm bakɛ cieŋ ciaŋ jiääk nan. Ɛ ɣöö Pul Ja̱ŋ tëëkɛ yɛ thi̱n. But ɣän ŋuan ɛ ɣöö ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ci ruac ɛ lat mëëdan ɛ gat Macar yɛn dhɔran yɛ destroy. Mi nakä kɔn bi dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä bɛ jiääk jiääk di̱t mɛ. Ɛ kui̱dɛ. But ni walɛ in the end of the day la lar liŋli̱thä. Ba cɔl Riek Machar mi mɔ Nuäär. Jɛn ci ri kɛ the same Pul Ja̱ŋ. So kɛ kui̱ mɔ a wek kɛ wä nhiam. Kuanɛ wi̱cda lath thi̱n a wä. Ba Nuäär tämɛ thil ɛmɛ ci nɛ lar wä buɔ̱m Nuäär cɛ luny jɔw, buɔ̱m Nuäär cɛ luny jɔw. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ desperate di̱i̱t ɛmɛ kä Ja̱ŋ. Gaat Nuääri diaal kɔn kɛ ɣöö te mi kuan gaat Nuääri la jiecni. Tin kɔn ca ŋäc ci thil ŋut ikɔn kuakä lɔ kuɔth kɛ ciëmanikiɛn ni Nuääri kuakä lɔ kuɔth kuakä lɔ kuɔth. Kɛ ɣöö bi ko̱r bi di̱t rɛy Nuääri jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ ɛnɔ. Jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ ɛnɔ. For that a te mi Nuäär cɛ accept. A wee kɔn ci nɛy te ko̱r kɛ ja̱ŋ. A jɛn kulɛ te mɔ tekä Pariaŋ a walɛ. A jɛn mɔ kulɛ tekɛ mɔ te gua̱a̱c ɛ mɔ pɛli walɛ. Kɛ ɣöö kɔn yan ɛ duth thi̱n gäärɛ. Ram mi ŋot ɛ ŋotdɛ ɛ wee gee jɛ, it's up to them. But kɔn ɛ kɔn canɛ challenge, canɛ accept. We have to know wee kɔn te kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Te kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Cin temɛ kä dhɔl wäkɛ ni gɔaa. Ɛmɛ te ruac thokdan ɛn temɛ, te ruac thokdan ɛn temɛ. We know ɛn temɛ tɛkɛ front ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti active as of today. Te kɔn kɛ front ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti active. Ti te na ko̱o̱th thi̱n tämɛ. Kä kɛn diaal thilɛ kui̱ mi to̱l Nuäär. No. Ɛn gat rɛ kui̱ mi tekä ma yɔm. Ɛ kui̱ mɛ nɛ wee kä ma pɛɛl. Kä mi nan te gar kä Pangak. Gua̱ wä kɛn diaal wee ka̱ny dee kɔn ɛ wä tɛt war wä den mɔ yɛ ka̱ny ni i̱ tɛk Nuääri wä kɛ ca̱ŋ wi̱n ɛn ikiɛn i̱ tɛk Nuääri ya nɛ Nuääri ŋa. Kɛ Nuääri ŋa ti ya nɛ ŋa. Kä kɛ nɛ kiɛn ɛ ya kulɛ ni. Ba rɔ̱diɛn moc kac bi wä cäŋ i̱ ba lɔc mä Nuääri ti kɔn ti raar kɛ lɔc wuni Nuääri kɔn dɔ̱ŋ ci lɔcdiɛn jiääk i̱ ba lɔcdiɛn wä jiääk. Nuääri ci ram la jiääk kɛ lɔcdɛ kɛ liɛɛ. Cɛ jɔɔc ɣöö tɛɛr kui̱ kɛn mi lät kɛnɛ. Cɛ jɔɔc ɣöö kui̱ kɛn mi lät kɛnɛ. Ku ram nan in jiökɛ ɛ wä loc mi pekɛ kɛ ɣöö mi camɛ go̱o̱r ni bɛ cam cɛ tɛɛt ɛ wa mac. A ci yɛn mi ji̱ ram ti jɔ̱ɔ̱r pan kärɔa cä lat. Ɛ mi kir yɛ liŋ. Ɛ mi kir yɛ liŋ. A wä video ni kɔn kua ciɛr tɛɛt. I̱ cikɛ duŋ nyin Pangak ko̱r Pangak ɛ pan. Ɔ kä kuɛ liŋ kä ɣän temɛ. Ɛ kɛ lam pa̱a̱r ɛmɛ pan. Ɛ dhɔl ŋäc kɔn kɛ one by one mɛ wä kɛ ko̱r ni ɛ jɛn bɛ dhaatu. Ɛ thok duël ɛ wä ko̱r pan. Kä Pangak ci kɛn thuk duël i̱ diaal ɛ thok duël kɛl kɛ rɔ. Kä gar Pangak. Ɛ cikɛ thuk duël i̱ kiɛn diaal ɛ thok duël kɛl kɛ rɔ. Ɛ jɛn ɛ wä kuër. Kɛn ci yonɛ ni tɛɛt a rɔ̱diɛn moc kɛ kɛ lam pa̱a̱r ɛ lɔr baŋ ɛ ka yɛ liw. Dhɔl gɔw wen temɛ kä Pangak thilɛ question about it. Ma kɔn thil mi kɔn i̱ dui̱r. Kuoth la tɛ kɛɛl kɛ kɔn i̱ ciɛŋ. Of course ko̱r mi cɛ röm la tɛ ni ram kɛl bi naŋ. Cɛ te ram i̱ naŋ nɔmɔ thil ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r. Kä jɛn ɛ kual woc ni gaat ɛ ɣöö ɛ wuni. A lɔr ɔ li̱w ni pua̱nykiɛn. Ko̱ kɔn ti kɔn ko̱r. Yes, mi ko̱r ɛn bɛ tini ram kɛl mɛ naŋ. Thilɛ ko̱r mi la dee piny ba. Bɛ cu kac ɛ kual lar kɛn wä cua̱ŋ wi̱n ɛn iliw. Cikɛ Nuääri ti kɔn. Ɛ mi kɛ Nuääri kä dɔ̱ŋ ɛn kɛ nɛɛkiɛn yani kɛ tin. Cikɛ ca bi kɔn la wa käm ni kɛ ɛ ci tɔ̱ ji̱ ko̱r. Dɔ̱ŋ ɛn jɛn dee kui̱. Bɛ cu ji̱ ko̱r, thil ram yani kɛn. Ti dee nɛy ti ciek ɛ nɛy dee pan dee cop ɛ kɛn. Ci mëë ca la̱r yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn based on our source. Ɛ dɔ̱ŋ mi tɛɛ nɛy ti ci li̱w cäŋ ni wäl, ala wäl ti pa̱nykiɛn. Ala pa̱ny nɛɛni da̱ŋ wäl cakɛ cop ɛ kɛn. Kä nɛy tëë nɛɛni piny ni ɣän bal wäl. Ku la Nuääri kiɛn dee ɣöö ji̱ wun ɛ kä Pangak mi cikɛ nɛɛkiɛn in tɛɛr. Pä kɔn Nuääri min banɛ ŋa̱c ɣöö te kɔn ko̱r. Nɛmɛ ko̱r. Nɛmɛ ko̱r. Ram mi wee ga̱a̱c ci mɛ ga̱a̱c kɛ jɛ ci mɛ kun a pul ja̱ŋ lɛ wee kɛ wee kä Jubɛ. It's up to them. Ko̱ ŋa̱r kɔn ɛ pure betrayal. Ca dhɔn Nuääri a kɔak kɛn. Te raan kɛ guɔ̱r mi duŋ di̱t jälɛ guɔ̱r baŋ guɔ̱r yɛ guɔ̱r jal. Ɛ kɛn kuɔr jal la liɛŋä. Ɛmɔ tekɛ Jubɛ ɛn tämɛ cikɛ tëë la nɛy ti thuɔɔk ko̱ raan. Thilɛ ram mi dee jiö i̱ ji̱n i̱ ciɛ muɔɔri i̱ kɛ nɛy ti jiɛ. Ku la wee ji̱n i̱ gɔaa i̱ kä ji̱n i̱ ji̱n dec. Mi kulɛ kac dɔɔr ni kɛ kui̱ naath. Cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee mi tuɔɔk. But kɛ wee ji̱n ta̱a̱ ca cuuth kɛn. Ba dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ŋot ɛ bumɛ. Kuɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ mɛ kɛnɛ cɛ bum. Kä a yiëë society mi ciɛ society dan. La wee through ŋɔak. Ti ba kulɛ jakä bum. Kɛ kɔn ɛ di cuŋ kɛɛl kɛ ŋa? Kɛ kɔn ɛ di cuŋ kɛɛl kɛ Kuoth. Ciɛ jɛn. Sorry. Kɛ kɔn ɛ di cuŋ kɛɛl kɛ Kuoth. Ɛn jɛn. Tɛɛr ram mi ci ŋä moc kɛ update kä ŋä däŋdä. Ɛn jɛn. It's okay. It's okay. Cɛ go̱r wä ba la. So ɛ jɛn ɔ, kɛ kɔn ɛ di cuŋ kɛɛl kɛ Kuoth. Ci yɛn, wa kɛn pärɔn kɔn an diɔ̱k diaal ɛn tämɛ, gɔw kɛn. Ɛn tämɛ kuäär dhɔl cuali, mëëdan ca kɔn lɛl, ɛn kuäär cuali, dhɔr cuali Pariak ɔ, liɛpɛ resolve kɛ, ɛ wee ba ram bi ŋot kɛ mi tëk. Kä ɛn tämɛ kui̱ mɛ wee ɣä ma pɛl, diɛ ci kɛn kuäär bɔ mi ci ma jur guɔ̱r ɔ walɛ. Kuɔ̱r ti kɔn kuɔ̱r. Ɛ? Ɛn tämɛ bɛ kua up to nɛy ti cie min te Lɔw. Kɛ nɛy ti cie min te Gawär. Ɛ ɣöö it's up to them. Mi ba lip ni ɣän ɛn ɛ bakɛ bɛ ji̱ nyuurä cie mi lip kɛn ɛ ɣöö ɛ kɛn ro̱diɛn jɔl kɛ ben. Ba nɛy bɛ ji̱ nyuurä. It's up to them. Kuɛ cupɛ anyway, by all means cupɛ. Kɛ gari lɛrä. Cieŋ gat lɛ rän tämɛ kɛn ci nɛy ti thi̱n. Ko̱ri ti ri ɣä kɔn ji̱ lɛ rä ci nɛy ti thi̱n kɛ kɔn ji̱ maarä kɛ kumɛ. Ɛ kumɛ mi Riek Machar yɛn. Bi kulɛ thiec yɛn ji̱ lɛ rä pua̱nykun ɛ ciɛk inɛ. Kɛ la maarä diɛn kɛ kumɛ. Nyiec nani ɛ ma yɔm ni wanɛ. Nyiec nani ɛ Pangak kui̱ yiër. Kuɛ mɛn Pangak kui̱ yiër kɛnɛ kui̱ yiër. Ɛ jɛ lɛr ɛ thia̱k inɛ. Äni yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, ɛ cuŋni kɔn ɛ bum. Kɔn in a duth ko̱o̱r. Nɛmɛ thilɛ mi luny kɛ jɔw. Ci na duth ko̱o̱r ɛ kɛn jian. Ci na duth ko̱o̱r ɛ kɛn jian. Ram mi wä duun ɛ ga̱a̱c yɛ, duun ɛ ga̱a̱c yɛ. Ruac la̱thdiɛn, ɣän tɛkɛ ti ŋuan ti kua follow up. Kɔn i̱ diaal kɔn te raar. Ɣän, kɔn ci nɛy decide gaari. We decide ɣöö, nɛmɛ ba kɔn la̱t by all means. Ba kɔn la̱t by all means. Mi ji̱ ram mi ŋot ɛ ken, Nuäär ɛ kɛl. Ɛ ken ɛn i̱ join kä group ni Nuäär ɛ kɛl. Please. Dee lɛn thiec ɣöö mi ti kä United States, you need to join. Ŋa̱c jɛ la thiec kɛ na yɛ mɛ na yɛ, nya yuaŋ na ni cɔl ŋu. Mi ca ciöt Nuäärä mi naan ca nyäk kɛ jɛ. Cɔɔl rɔ ni nyan nath. La jiök nɛ, ɛ, i̱ yɛn, ma luaŋ ni ruac kä ŋa̱t däŋä. Ɛŋu cia bee piny? Kɔlɛ kui̱ ɣöö piny indiɛn. Kɔlɛ kui̱ ɣöö piny indiɛn. Ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn in te raar. We know what we are doing. Kä rɔ yɛ ca lat Dɛŋ. Dɛŋ Tuaŋ. Kuɛ follow up. Ɛn jɛn. Kuɛ follow up. Kɔn go̱r nɛ ɣöö a thuɔ̱k a puc ciɛ mɛ ta̱a̱mɛ bä. I will say ɣöö, go̱r yio̱w ti bä cam lan. Ɛn jɛn. You know what that mean? Jɛ nɛy ti kɔn te raar. Nɛmɛ lat mi cakɔ decide ɣöö bakɔ lat. Lat to the end. Lat to the end. Ko ja̱ŋ mi ka̱n nyuɔ̱th jɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Ɛ ka̱n nyuɔ̱th jɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Ɛ bɛ lo̱cni jiääŋä dee mëë wal. Ci tëë gan Nuääri cɛ dee mɛ gɔaa. But ba dhil nyuɔ̱th jɛ ɣöö ja̱ŋ ji̱n ja̱ŋ. Ba dhil nyuɔ̱th jɛ ɣöö jiäŋ ɛ ji̱n jiäŋ. Kä ca bi nyuɔ̱th jɛ baŋ. Ba nyuɔ̱th jɛ kɛ by all means necessary. Ci ɣöö ti kɔn la̱t kɛ kɛn kä Jubɛ. Duŋ mi thil yɛn gaat Nuääri kɔn ca rɔ kulɛ wä la däär ca rɔ kulɛ jakä ɣöö ci ta̱a̱ nan la ŋa̱p kä mi thiɛ thiɛ. Jɔɔk tɛt mi bɛ kulɛ tëë lëëp lëëp ni dee pɛn anytime. Ɛŋu dee nɛ fin cuɔp wee Jubɛ ni. Ci wee ca rɔ la däär wanɛ ɣöö ku la wä bath ji̱ one by one. Bakɛ ji̱ one by one. Ɛn yɛn weri rial ni rɔɔdan kä. Ɛ la̱tdan a cia ɣöö bi na te nyuurä i̱ kɛ ɣöö yɛn nɛy da̱rä bia la duel ni rɔɔdun i̱ bɛ te kuäär waya mi kɛl mi bia kulɛ jäkä yio̱w nɔmɔ ciɛ ta̱a̱ la lät kɛ ko̱r ɣɛɛr. Kɔn te kɔn ko̱r. Ji̱n bi ji̱n part of the solution. Ɛ go̱o̱r wee ji̱n bi tekä part of the solution. Don't do that. Cuɔrɛ wä duɔl rɔɔdun yɛn nɛy da̱ŋ ŋuan i̱ bia wee tɛk ram mi la nɛy a yɔr ɣä Pan Gak i̱ cɛ wee jɛn ɣän kuäär waya mi i̱ kiɛ rɛy lɔɔkä ɛ jɛn ɣän kuäär waya mi i̱ kiɛ kä Bentiu wee rɔ bä kä Bentiu kiɛ kä Nasir kiɛ weni. No. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la na rɔ̱diɛn kɔn na lɛl ŋu la na rɔ̱diɛn kɔn na rialikä ba rɔ organize. Mi ci na rɔ organize ba duɔ̱ɔ̱r ba kulɛ luäŋ. Kä wee bi na rɔ organize ca ba bɛ ner wec kɛɛliw. Mi ji̱ ram mi te ken mi te kä ŋa̱t däŋ wala kua ko̱r kua design thi̱n. Mi mu. Okay. Telephone a go̱r wä bɛ leth. Jɛn cia nɛn cɛ rɔ dee gä. Ɛnɔ. Ca woc kä ŋuŋu. Almem, telephone a la mal a leth. Ɛ jɛn. So,